مزيان سي بون دونك مزيان مزيان نبداو نيت الكور ديالنا مهم. نلونسي لكم واحد بارطاج ديال ليكرون باش تشوف فين وقفنا اخر مره وصلنا ديال ليماج فوالا كنا درنا لانسيرسيون دونك كنا ديجا درنا كيفاش تامبورتا ايماج وسي فوالا درنا غير لامبورطاسيون ديال ليماج لانسيرسيون أييه. مازال لانسيرسيون لا مازال دونك انا نوريكم شنو عندي في الكود هنايا ماشي هذا الفورم بغيت نسولك استاذ الا كان ممكن عافاك ايه وقع لي واحد المشكل في بيسي دابا باش نبغي ندير مثلا شي بروغرام اللي كبير ولا شي حاجه تيقول لي ميموار انسيفيزونت هذاك لا رام لا رام تيقول لي انسيفيزون رام انسيفيزونت بدات لي من نهار الاثنين بدا عندي المشكل كنا خدامين في هذيك شي فيروس فيروس يكون في فيروس فيروس ولكن واخا انا يلاه فورماتيته مؤخرا انت مانستالي في ديسك ديور لا نعم انت مانستالي عندك ديسك ديور في البيسي عندي ديسك ديال البيسي ما صالي في الديسك ديال البيسي لا انترن ولا رام شحال فيه لا رام فيها 4 جيجا 4 جيجا في لا رام ما يعطيكش آه. اشكال دابا كيافيشي لك كيافيشي الاشكال دابا كيافيشي ولكن مره باش كان البيسي مثلا كندير فيه بزاف ديال لي زابليكاسيون ولا سميتو تيوقف تيقولها ليا بقى تحل جيستيونير دو طاش وبقى تراقب شنو زعما المشكل اللي عندك تما باش تعرف شنو هو اللي تيكون زعما فيه باش تعرف خاص هذوك لي بروغرام اللي زايدين بقى تسدهم زعما لا شوف بحال دابا البروغرام اللي تياخذ لك الرام بزاف باش تعرف لي يكون هذاك البروغرام فيه شي مشكل ولا شي حاجه هو فهمتي بحال الفيروس ولا تياخذ الرام بزاف ولا حنا في كل الاحوال انت غير نساليو هكا لا سيونس وندخلوا تبارطاجي معنا ليكرون نشوفوا الاشكال صافي ان شاء الله استاذ مرحبا شكرا يلا مزيان مرحبا الله بك يخليك الله أستاذ. سي بون دونك كنا قلنا لا ديرنيير فوا on a déjà programmé l'ensemble des boutons, surtout le bouton actualiser pour afficher les informations de la base de données, comme vous voyez. Après, le nouveau ou bien une nouvelle insertion. هنايا واش خدمنا هادو ولا لا؟ خدمناهم. Donc voilà, déjà fait. Concernant le matricule, on va insérer quel que soit matricule. Donc par exemple 7Y777 par exemple. La marque, liste de choix pour choisir la marque, la couleur, par exemple, le prix de location, carburant, liste de choix, Land Rover غالبا خصها تكون ديزل. هنايا parcourir de l'image. Donc هذا كنا درناه المره اللي فاتت. Donc pour parcourir voilà البروز ديال واحد ايماج pour image كي كو سوا كنا شفنا واحد الكود اللي فيه هياش هذا الكود فيه 3 لين ils sont essentiels bien intéressants اللي هما فيها هياش هنايا شوف سيدي افيش نو l'affichage de l'image voilà donc الاول هو اللي كيكون فيه هياش لو تيتر دونك لو تيتر ديال داك الجروب بوكس اللي غيط باردون ديال لا فونيتر اللي غتافيشا دوزيامون انيسيال directory le chemin voilà اللي غيمشي ليه ديريكتومون ابري لافيشاج ديال داك البوكس يعني خصو يتافيش البوكس ولا لا فونيتر من وراها عندنا دو لين ديالاش ديال لوبسيرفاسيون يعني بحال داك لا بيرسي افون لامبريسيون دونك لا بيرسي افون لامبريسيون اللي كنشوفوا في الوورد دونك هنا اشنو عندنا واحد اللابل بوغ افيشي لو شومان donc le chemin. Deuxièmement, un picture box pour afficher l'image. C'est pour afficher l'image, on va l'utiliser après. On a besoin de quoi? Picturebox.image. Et pour remplir, égal image.fromFile, le chemin de l'image. Mais c'est possible d'écrire le chemin entre guillemets, par exemple. On dit les guillemets, on le chemin pour afficher. Mais tant que l'image, c'est une variable, chaque fois on peut changer l'image, on va la créer comme variable. C'est bon. Donc, on va essayer pour choisir l'image. Le bouton parcourir qui est relié à 100% avec OpenFileDial. Voilà. On va choisir bien sûr l'image, voilà, le titre, en haut, le titre. Voilà le chemin. Donc le chemin déjà
précisément donné. Après, le box كامل, le box que je fais bouger, c'est le show. Donc, on va choisir une image Land Rover. On n'a pas de Land Rover. Donc, voilà. Par exemple, chez Land Rover, mais juste par exemple. Il est vert, donc je vais changer la couleur. Oups, j'ai pas la couleur vert. Donc, il y a un de l'image. Voilà le chemin, غادي نبدلها. شي وحده en rouge par exemple هذه النيت. Voilà, OK. Voilà. Après, OK. Le bouton OK. Un message bien, une fenêtre MSG Box qui dit bien. Donc, ce qui fait l'insertion d'elle, on dire OK. Pour vérifier l'insertion, le mode de l'affichage, je vais actualiser la liste. Voilà. Voilà, Land Rover. Land Rover, c'est bon? Il y a le bouton d'insertion déjà fait. J'arrête le débogage juste pour voir ce qu'on a déjà fait sur la classe voiture. Voilà la classe voiture. Et voilà l'insertion. C'est bon? Donc, pour insérer, bien sûr, on a besoin de plusieurs variables. L'ensemble des variables à insérer. Exemple de, je vois là. Donc, le matricule, la marque, couleur, prix, carburant, plus la photo. C'est bon? مزيان. Donc, هذا واش ديجا درتوه انتم عندكم لا؟ سي ديجا في؟ انا استاذ بعدا مازال ما درتهاش. ياك مازال. انا البيسي دار لي مشكل، داكشي علاش هذاك المشكل اللي قلت لك، ما كل مره تبقى تخرج لي ما كتخليني ندير حتى شي ابليكاسيون. سي بون دونك نشوفوا دابا على الله ما تخرجش لك دابا تخليك تتسالي بها. سي بون دونك دابا بعدا راه غادي مزيان. يا غادي مزيان سي لا بون. دابا بعدا غادي مزيان. ما تفكروش. والله خليه الا. بحال هكا. سي بون. دونك انا جو فو مفويي هاد لو كود. اها فوالا شوف اش وصلكم. وصل. سي بون دونك كوبي كوليو الكود. واخا دير لنا استاذ هذيك البلاصه ديال الديزاين باش نصاوبوا داك وي الديزاين هي على الفورم. مازال ما صاوبناش. مازال ما صايبتوش الفورم ديال لا لانسيرسيون. مازال ما عرفت الدراري واش صاوبوها ولا مازال ما عرفتش. المهم انا بعدا مازال. Ousmane, déjà fait la forme d'insertion? Oui, oui, j'ai déjà fait la dernière fois. Ah, déjà fait, ok. صاوبتها ولكن خاص باقي ليا غير سميتو هذيك البلاصه ديال البيكتشر بوكس. فوالا دونك تزيد غير البيكتشر باش بوكس. ندير لها لا مصاوبه، خصني غير ندخل غير الكودات. ادخل الكود دابا هو اللي بقى. هو اللي بقى. اوبن فايل دايلوج ديجا درتي؟ درتو استاذ. لا مازال هذاك مازال ما درتوش. هكا يعني الباركوري هو اللي مازال. حتى هي درت صوت البوطون ديالها بقات لي الاوبن فايل دايلوج. صافي دونك باقي لك غير الكود دونك زيد ديك الاوبن فايل ديالك. Ousmane, déjà fait concernant le code de l'insertion? Oui, non, l'insertion, non. Le code, pas encore. De l'insertion, oui, si, je l'ai fait. Ah, c'est bon. Donc, déjà testé, la base de données, vous trouvez que l'insertion est bien faite? Oui, tout ça. Ok, c'est bon. Donc, il nous reste juste le Samir. مزيان. دونك بالنسبه للكود هنايا سي سمير هو خلاص لابل 11 هي اللي غيكون فيها لافيشاج، والبيكتشر بوكس 3 هي اللي غتافيشا فيها ليماج. يعني الكود كامل غيكون في لو نيفو ديال باركورير. فوالا الكود ديال باركورير هذا هو اللي غيكون عندك الكود باركورير. نصيفطو لك حتى هو. واخا وصل. دابا هذا الكود اللي صيفطتي لي نكتبو في اللي صيفطتي لينا دابا نكتبو في الكلاس. فوالا في الكلاس. نديرو في الكلاس. فوالا غيكون عندك في الكلاس. سي بون دابا نصيفط لكم الكود الاخر. Voilà. Donc, les codes juste pour séparer les deux codes.
مزيان سمير وصلك الكود؟ وصلني الكود وصل. اوكي دونك خذ هذا الكود هذا هو اللي غادي دير أها. عندك دابا في ذاك البوطون ديال باركوري اها اللي غادي ترومبلاسي دونك اللي غاترومبلاسي هو اللابل باللابل اللي عندك ولا كانت لابل أها. اون سي بيان صافي رومبلاسيتي هذا أها. اللابل وفي نفس عندي الوقت الدوز، عندي الدوز انا. دونك رومبلاسيها بدوز 12 اها وميم طون عندك جوج البلايص عندك هنا وعندك هنا والبيكتشر بوك شوف اش من بيكتشر بوكس عندك واش تخوا واش تلكات اها وكنظن يكون عندك تخوا صافي مزيان صافي انا ندير لي كوبي كولي لهذا اوبن فايل دايلوغ. ايه ولو شومان غادي دير خلي انت غير في السي لان غتلقى لا ديفيرونس عندنا هنايا في غالبا هنا انا مسمي البيسي ديالي انترنت شوف انت شنو مسمي البيسي ديالك اها مسميه بسميتي النيت. فوالا غتعوض هذيك السميه هنا بالسميه ديالك بلاصه أها. انترنت صافي هادشي اللي كاين صافي مزيان مزيان استاذ. انا غادي بديت في الموديفيكاسيون دابا ديال. اوكي دونك عندك غير جوج الحوايج هذا غتبدل الانترنت بسميه البيسي ديالك وهذا غدير لابل 12 لان عندك انت 12 والبيكتشر بوكس كنظن غيكون نيت هو التخوا ما غتبدل فيه والو اها فوالا هادشي اللي غادي هو تخوانيت بيكسل. بيكتشر بوكس سي بون وفي البوطون صافي ديال صدقناه. وصايبتي البوطون ديال لانسيرسيون البوطون ديال اوكي غتكون فيه غيكون فيه هذا الكود هذا صافي انا صيفط لك حتى هو الكود بلا ما تكتبو كامل واخا استاذ. فوالا غير الديفيرونس شوف غتفيريفي باغ اكزومبل انا عندي لابل 11 انت تكون عندك لابل 12 اها صافي و جو بونس هاد لوغيس راه يكونوا هما نيت لي تكست بوكس بلس لي كومبو بوكس يقدر يكونوا لا ميم شوز اها فوالا نصيفط لك الكود فوالا كونترول في انا عاود نصيفط الكود انوفو غير نسيباري كونترول في فوالا سي بون صافي دخلتي هادو مزيان صافي دخلتهم استاذ. اوكي داكور دونك نمشي للحاله الثانيه ولا المرحله الثانيه اللي غنخدموا عليها دونك ابخي l'insertion avant de voir les mises à jour donc normalement c'est le cours du jour mais avant on a une partie à effectuer donc شنو هاد la partie après de cliquer sur actualiser on va voir l'ensemble des voitures à la choix d'une voiture on doit apercevoir ou bien voir la photo de la voiture c'est bon donc pour l'instant le code n'est pas encore fait donc par exemple actualiser quand je clique par exemple sur cette voiture là je dois voir sa photo là par exemple ainsi de suite pour le reste des voitures c'est bon est-ce que c'est clair je pense comment on va afficher une اوكي داكور مزيان دونك نكملوا ننزل هذه نحبس هذا الكود فين غادي يكون عندنا لو كود دونك تو دابور لو كود كون فا يوتيليزي كومون افيشي اون ايماج نعم دابا على حساب لا ريزيرفاسيون استاذ ولا دونك لا لا مازال ريزيرفاسيون دابا غير ديك التصاور اللي عندي لا شوا دين فوتو جو في فوار سا فوتو لا لا شوا دين فواتور جو في فوار سا فوتو لا هادشي اللي بغيت نختار الطوموبيل ولقيت تصويرتها هادشي اللي غنديرو سي بون دونك الكود كون فا utiliser tout d'abord c'est le code d'affichage d'une photo اللي حنا ديجا استعملناه on a déjà utilisé voilà le voilà par exemple on va utiliser ce code d'accord
هذه هو premièrement ce qu'on va utiliser. Donc نمشيو دابا لهنا. Je prends ce code là, contrôle C. مي هنايا فين غيدار الكود؟ لا خويا لا. ندير واحد دوبل كليك باغ اكزومبل. دونك ملي كندير دوبل كليك كون فوي هانتوما نمسح هنا الشيء كامل، عندي بزاف ديال الفي باش ونرجع. فوالا دوبل كليك سور داتا جريد فيو باسكو لا سيليكسيون سera sur le data grid view. دونك هنا عطانا داتا جريد فيو 1 ستيل كونتنت كليك، يعني امتى حتى نكليكي quand je clique sur le contenu de la cellule. Le contenu, ça veut dire l'écriture. Voilà, par exemple là, actualiser. Je dois cliquer sur l'écriture. Voilà. Mais si je clique à l'extérieur, donc où il y a le vide, il ne va rien afficher. حنا ماشي هادشي اللي بغينا، حنا بغينا فيما كليكيت هنا. المهم راه هذه تابعه لهاد لا سيلول، يعني لا سيلول كامله. دونك à la place d'utiliser، وهنا غنشوفوا لا ديفيرونس ديتيليزي سيل كونتنت كليك، غنستعملوا سيل ماوس كليك، يعني ملي غنكليكي غير على الماوس سور لا سيلول. هنايا اون فا شونجي ليفينمون. دونك لي زيفينمون كاين كليك دوبل كليك، il existe beaucoup des événements. On va choisir سيل ماوس كليك. Il suffit de cliquer à l'intérieur de notre contrôle, et là en haut, donc là en haut, on a Seal Content Click, liste de choix, et je cherche Seal Mouse Click. Donc Seal Mouse Click, et je vais la choisir. Voilà, donc Data Grid View, Seal Mouse Click. Ça, ce que pour la première, je vais la supprimer, et on commence notre code. Donc le code, اللي غادي يكون فيه اشنا هو الكود. Par exemple, pour obtenir le chemin de la photo, on doit utiliser une variable qui va, donc une variable qui va prendre ou bien enregistrer la ligne que j'ai sélectionnée. Donc là, on a des dizaines de lignes. Voilà, actualiser. Donc on a plein de lignes, des dizaines de lignes. On va prendre l'indice de la ligne sélectionnée, sans oublier que la première ligne, l'indice commence par 0. Donc 0, 1, 2, 3, ainsi de suite jusqu'à la dernière. C'est bon? يعني لا لين الاولى ديما كيعطيه واحد لانديس كيتسمى صفر. هاد البلاصه فين عندي هاد الفريش كتسمى لانديس، يعني هذا لانديس ديالو بحال الترتيب ديالو هو صفر. دونك لانديس 0. فوالا عاد لانديس 1 2 ainsi de suite. On va utiliser une variable. Le rôle est juste de sauvegarder l'indice sélectionné. Donc, on va déclarer une variable. Voilà. Par exemple, dim I as integer. Donc, dim I as integer. Et c'est l'indice. Had le I hada, qu'est-ce qu'il va recevoir? I égale quoi? سيل هذاك نصيفط لكم ليفينمون اللي درنا، ماشي ليفينمون. هو في ليفينمون. نو ليفينمون هو هذا، يعني ليفينمون ملي غنكليكي على هذاك لا سيلول اش غادي يدير الاي، يعني في كل ما كليكيت الاي غيشد ديك لا لين، جو ريسيفوار لا لين، اذا يعني لا لين اذا ديال داتا جريد فيو. فوالا ديال داتا جريد فيو. دونك اي il va recevoir داتا جريد فيو. هنا ديجا صيفط لكم واحد الفيشي اللي سميناه سي كور ا. واش هذاك اللي راه كاين في سميتو، كاين في السيت ديال ليكول. لا غير كاين هذا غير فيش بحال هكا، وقيلا كاين ما بحال هكا. بحال هكا كاين في السيت ديال ليكول. هذا المهم هذا عندكم بعدا، لان غنبقى نحتاج نكوبيو منه الاف البلاصه ما نبقى نكتب كل مره. سي بون كنتي صيفطتيه، هو هذا اللي كنتي صيفطتي لنا في واتساب استاذ. فوالا هذا كنت صيفطو لكم. فوالا اه فوالا دونك ناخذ هذا. اللي غادي نديرو عليه هو الداتا عثمان. الو
Allô, Vous oui. m'entendez؟ Oui, on vous entend là. وي سي دوكا الا أونطوندون. مشات لي كونيكسيون. راه سمعنا نسيم؟ لا تنسمعك مزيان سامي. وصل. نعم ما كانت صافي تقطعات غير الكونيكسيون. تقطعت كونيكسيون. كنشوف واش من عندي ولا من عندك. دابا مزيان. لا دابا مزيانه لا وصل. دابا مخير. صافي داكور. دونك اللي قلنا الاي شنو غادي نحط فيه لاندكس ديال داك لالين الروز ديك لالين اللي ياش في الداتا جريد فيو سي بون. فوالا اون فا جوست ليسيي دابا حنا ما نديرش لا فوتو غنديرو دابا غير لافيشاج اسكيل recevoir ديك l'index ou bien non. Donc MSG box par exemple il va afficher le i. Donc à chaque choix في data grid view le i il va recevoir data grid view 1 current row l'index et on va afficher داك le i juste pour vérifier واش vraiment كيتبدلوا ديك الارقام ولا لا. Donc je vais l'essayer actualiser. Je clique par exemple sur la première. Donc je clique sur l'index est 0. C'est bon. J'ai par exemple la dernière. Je clique. Donc l'index est 6. دابا تيشوف الترتيب. Voilà الترتيب. Voilà هذه دابا 0 1 2 3 4 5 6. Donc 6. C'est bon. شنو هو الاندكس ديال هذه يا سمير ولا كليكيت على 33 جوج. فوالا اوتوماتيكمون 2 لان كيبدا من الزيرو دونك واضح تيبدا من الصفر. مزيان اوكي. دونك سويت لاندكس اون فا افيشي لا فوتو دابا راه سهل اون فوا عرفت لاندكس غادي نافيشي به لا فوتو. دونك لافيشاج لا فوتو جو افاسي هاد الام اس جي بوكس. دونك لافيشاج هنا غنزيد اون فاريابل بور ليماج اون سي بيان فوالا ليماج pour remplir l'image copier coller. Maintenant, on va changer هذه par une variable. Donc, une variable du chemin de l'image. C'est bon? Juste le picture box. Je vais vérifier quel picture box c'est. Donc, il y a des picture box 2. N'oubliez pas, c'est picture box 2. Donc, on a picture box 2. Voilà. مزيان. هنايا غنديروا une variable qui change suite l'index. Donc, je vais déclarer une autre variable. Par exemple, dim le chemin ch par exemple, ou bien chemin complet. Voilà, chemin par exemple, as string parce que c'est une variable de type caractère. Voilà, وهي اللي غادي تستعمل هنا. Voilà. Donc, اشنو مازال ناقصنا دابا هو هاد الشوما comment on va la remplir. C'est bon? هادشي اللي بقى لينا. Donc comment on va la remplir. هنا غنعطيكم الكود نصيفطو لكم ديريكت. Voilà. CTRL C. دابا غنديروا السيت لابل 12 لابل 11 غنعطيوها الشومان بعدا حيت مازال ما خايداش. لا ما غاديش نستعملوا حنا ما غاديش نستعملوا هنا الشوما ديال لابل. سي فغي هنا في الاول راه هذيك اللابل اللي كنا كنشوفوا اللابل 12 جوست بوغ في رونتري ولا انسيري واحد ليماج غير كندخلوا بها ليماج. ولكن دابا هنا غنافيشيهم من لا باز دوني. دابا ملي كنكليكي على اكتواليزي من كيجيب دوك لي زانفورماسيون كيجيبهم من لا باز دوني. لا باز دوني مزيان. وكل لين عندها واحد لانديس. دونك شاك لين عندها واحد لانديس. فوالا سويت لهذاك لانديس غادي نعرف لو شومان. دونك داكشي علاش درناه في الفاريابل. دونك اللي بقى ليا هو داك الشومان نعمرو. دونك شوم فوالا ايكال يعني هذاك الشومان ما عندوش علاقه بالفي بي عنده علاقه بالباز دوني بالباز دو دوني لان كيجي من لا باز دوني. سكون فا شونجي جوست اش هاد الفاريابل غنديرو بلاصتها في باسكو اون لو في اون يوتيليز هنا لو في سي بون. الحاجه الثانيه هاد لا ليست هنا كنستعملو كنشوفو داك البوطون باش كيعمر باش بهذا يعني بليس فواتور بلاصه هنا سي بيان. l'index le i donc c'est déjà le i rien n'a changé.
وكيبقى هنا ان ايتمز في لاباز دوني افيشي. دونك شكون فيهم شنو مسمين داك لو شون في لاباز دوني مسمينو جو بونس فوتو يمكن. دونك هنايا باش انا جو رابيل بلي غادي نلونسي هنا باش نشوف سميت لو شون هذاك اللي زدناه في الاخر هي ديال لا الحصة اللي فوتو. فاتت. هي ديال لا فوتو ما بقيتش عارف علاش سميتو ولكن هنايا وي دونك في سميتو فوتو نيتا استاذ. ياك فوالا فوتو فوالا هو هذا. دونك سميتو فوتو. انسيرت فوتو. دونك هنايا غادي ندير فوتو اي فوالا. دونك هادشي اللي عندنا في الكود باختصار. كاين شي حاجه ما مفهوماش في هذا الكود؟ لا لا باينه استاذ. واضح اوكي لا واضح. مزيان. دونك اللي سي بون عثمان Oui. est-ce que c'est clair le code non? Non, non, c'est pas clair. Donc c'est clair voilà donc après voilà après قال لك oui سي با كلير. C'est pas clair. pas clair Non, pas clair pour moi, quoi. oui ok d'accord je répète donc pour afficher une image sur picture box à la choix d'une ligne sur une data grid view. Ce qu'on doit faire, tout d'abord, on doit sélectionner l'index de data grid view. On Oui. sait bien que data grid view va avoir plusieurs lignes suite au nombre de voitures sélectionnées. Il commence bien sûr par l'index 0. C'est ce qu'on appelle l'index 0, c'est bon. Mais les index, on a des dizaines d'index. Comment je peux savoir l'index choisi? D'accord? C'est pour ça on va utiliser une variable nommée i par exemple. Vous pouvez la nommer comme vous voulez. Donc le i suffit juste de partir sur le data grid view 1. Donc bien sûr parce qu'on utilise maintenant data grid view 1. D'accord? Current rows, ça veut dire la ligne actuelle. Ok, oui. Point index. Si on lit la ligne à l'inverse, donc on demande de prendre l'index de la ligne actuelle du data grid view 1. C'est bon? Voilà, donc i, il sera soit 0, 1, 2, 3, donc un numéro en général. Ok, oui. Suite le numéro, on va rétablir le chemin. Donc le chemin complet, parce que pour afficher une image sur un picture box, il est essentiel ou bien important d'utiliser le chemin. C'est bon? Oui, oui. Donc on va les rétablir avant l'affichage. Voilà, c'est pour ça qu'on a déclaré une variable chemin qui va voir le chemin complet. Donc le code, il reste toujours le code, rien n'a changé. Donc c'est le code. Donc bien sûr V, pourquoi V? C'est l'intermédiaire entre forme voiture plus la classe voiture. C'est l'intermédiaire. Oui. Dataset, la table, liste voiture, donc c'est copier-coller de l'affichage. Point rows, qui ligne, la ligne, voilà l'index. Donc ce i, il se choisit à chaque clic. Quand je clique, il va choisir, il se change ce i. Ok, oui. D'accord? Point items. Item, quel élément il va choisir? On va choisir la photo parce que sur liste voiture, on va voir plusieurs éléments. On va voir l'élément matricule, on va voir l'élément couleur, carburant, donc plusieurs éléments. Lequel on va choisir ou bien on va poster sur le chemin, c'est l'élément ou bien le champ photo. Ok. Donc, jusqu'au moment, on va voir par exemple chemin égal, par exemple, c'est le point, ainsi de suite, voilà, slash, par exemple, Peugeot.gpg. Voilà, par exemple. C'est bon? Donc, sur picturebox 2.image égale image format chemin. C'est comme j'ai écrit ce chemin-là. Ok, oui. Donc, c'est la même chose. Je pense que c'est clair. Oui, c'est clair. Très bien, donc juste CTRL Z, voilà. C'est bon? Oui. Voilà, donc maintenant, on va l'utiliser. Donc, à là, on va chercher une erreur qu'on va corriger avec try. C'est bon? On va utiliser avec une erreur qu'on va corriger avec try. Parce que le problème qu'on va rencontrer, c'est que si le chemin est vide, bien sûr, sur notre base de données, il y a des voitures qui n'ont pas des photos. Maintenant,
ماشي مشكل ان شاء الله غنبقى معاد ماشي مشكل بالله يسعدك الله يحفظك ويجزيك Bonjour. Pardon, السلام عليكم وعليكم السلام. سمح لي راه مشكل ديال لا كونيكسيون. ماشي ماشي مشكل. مشكل اصاحبي راه هاد الايامات راه كلنا بحال هكا ايوا راه لقيت راسي والله كنهضر إلا- بوحدي والسكات عندي. حاضر ديت البال بلي راه ما كايناش كونيكس. لا كونيكسيون لاوي هاد الايام. بصح سي بون. دونك اللي قلت لكم que l'exécution de ce code, on va rencontrer des problèmes. Au niveau de quoi? Au niveau des voitures qui n'ont pas spécifié le chemin de la photo. Donc sur la table, voiture, voilà, clic droit, modifier. C'est bon. Donc pour voiture, Land Rover et Kia, il n'y a pas de problème parce qu'ils ont déjà le chemin. C'est bon? Walakin pour le reste des voitures que le chemin photo est nul, donc le chemin photo est nul, on va voir un erreur au niveau du code. Donc l'exécution, juste pour justifier. Donc, l'exécution. Actualiser. Voilà. On va commencer par Kia et Land. Donc Kia, vous voyez? Donc c'est bien, le code est bien. Pour Land Rover. Donc on a déjà choisi la même voiture, c'est pour ça qu'il n'est pas changé. Donc on va voir l'erreur. Voilà, la même voiture, la voiture, c'est bon. Donc je vais sélectionner par exemple celle qui a le chemin de la voiture est vide ou bien nul. Donc vous voyez, j'ai cliqué sur celle-là. En quelques secondes, on va voir l'erreur. l'apparition, voilà, d'une erreur. Vous voyez donc il y a l'erreur. C'est bon? علاش la conversion du type database نير لا ماشي ما كليكيتش. المشكل اللي كاين ما كاينش لأن لو ما شومان عندناش ديال الاندكس. ماشي ما كليكيناش في الاندكس. اه ما كاينش لو شومان. ما كاينش لو شومان، هذا هو المشكل. بصح يعني آه. من واحد وجوج وثلاثه حتى لهادو كلهم غيعطوني ايرور. اللي غيكونوا ما فيهمش الايرور غير هذوك اللي عامر عندهم الشومه. مهم. فوالا Ousmane, c'est bien. Oui, C'est c'est bien. compris. Oui. Voilà. Donc, pour régler le problème, soit on doit ajouter des photos, mais parfois, on n'est pas obligé d'ajouter des photos. Alors, ce qu'on va faire, on va régler le problème au niveau du code. Voilà. La solution, c'est d'utiliser try. C'est bon? D'utiliser try. Donc là, l'affichage. Le problème juste là. Donc, l'affichage. Try. Et voilà la photo. Donc, il va essayer de récupérer le chemin. Après de l'affichage, donc try, il va essayer de l'affichage. S'il a trouvé un problème, voilà ce qu'il va faire. D'accord? Par exemple, s'il a trouvé un problème, MSG Box par exemple, pas de photo, pas
pas de photo à afficher ou bien généralement vous pouvez taper n'importe quel message que vous voulez afficher. Donc, et maintenant, je vais essayer. Actualiser l'ensemble des images. Voilà, par exemple, la première, on doit avoir pas de photo. أستاذ بحال دابا لو شومان ضروري ندخلو في لانسيرسيون أستاذ. Le chemin خصو يدخل حنا اللي تندخلو في لانسيرسيون أستاذ. في الانسيرسيون. وي في الانسيرسيون جيست او كاو الا ما دخلناش لو شومان ولا صيفطناه فيد. خصنا تا هو ندخلو للطراي أستاذ. فوالا دونك هاد لو شومان تا هو غندخلوه في الطراي ونشوفو. دونك فوالا نسكوبلي فوالا دونك هنا خصو يقول لي فوالا با دو فوتو فويي. دونك نختاروا هذه تا هي با دو فوتو. لا بروميير با دو فوتو مي هادو اللي عندهم لا فوتو فوالا الا فيش لا فوتو. مزيان حتى لهنا. أنا مزيان. اوكي داكور. سمير عثمان Oui, c'est bon, monsieur. c'est bon مزيان. اوكي داكور. اوكي نصيفط لكم هذا الكود ولا ديجا درتوه؟ صيفطو أستاذ صيفط. اوكي هذاك الشيء غادي ندير كونترول في فوالا. C'est bon, مزيان. Donc, une autre solution, à la place d'afficher un message MSGbox pas de photo, on va remplacer la photo par une autre, par exemple, le cercle اللي مضروب عليه ou bien quelque chose qui indique, donc une photo qui indique qu'il n'y a pas de photo. À la place du message, une photo qui indique qu'il n'y a pas de photo, d'accord? Par exemple, je vais chercher sur au niveau du dossier. Je vois s'il y a déjà des photos. Voilà. زعما في هذيك التراي أستاذ نديرو في الثانية إلا ما لقاش زعما ليماج يدير هادي. Voilà, يدير هاد ليماج. نعطيو داك الشومان ديال ديك ليماج الثانية. فوالا لو شيما دونك باينه الفكره ما عندي مثال بيان سور. دونك فوالا هنايا بين ديبوغ لي فوتو باغ اكزومبل فوالا سيليكت كار. ناخذوا هاد سيليكت كار باغ اكزومبل سي بون. دونك soit il va afficher la photo ou bien il va afficher à la place de MSGbox pas de photo va afficher هاد la photo اللي سميتها select car je pense .jpg. donc point fichier jpg voilà donc point jpg. اوكي دونك هنا ناخذوا هذا الشومان اللي هو هذا كوبيي à la place de MSGbox je vais utiliser un chemin. غير هنا le chemin c'est pas ce n'est pas une variable, ce qui est fait on va utiliser chemin de fixe pour prendre le chemin fixe. Le voilà le chemin et هو هذا copier ou bien CTRL C, je vais copier le chemin et je vais coller là, CTRL V, voilà. Sans oublier slash, select, donc la photo, select car, point .jpg, donc select car, point .jpg, voilà, select, -8 car, point .jpg et CTRL S. استاذ واش ضروري لا فوتو تكون لا فوتو ماشي ضروري تكون جي بي جي كما درنا المهم غير نكتبوا سميتو المود ديالها فوالا السميه ديالها والاكستنسيون ديالها هذا هو المهم. كانت بي ان جي دير بي ان جي بوان بي ان جي، كانت جي بي جي المهم ضروري الاكستنسيون. فوالا دونك ماتنون باغ اكزومبل فوالا لا فواتور هنايا vous voyez donc à la place de pas de voiture on va afficher select car donc il n'y a pas de photo sinon il va la rechanger, voilà il va la changer, voilà c'est bon.
هكا كيبان لي احسن، هكا احسن من الاولى ديال الباد ميساج وكتبقى كلاسيك. فوالا الكود صافي مزيان. خديتو هادي باش ندوزو لي من وراها. خديناها استاذ. اوكي Ousmane, c'est bien. Et c'est bien, oui. Ok, d'accord. Donc, ça concerne comment on peut afficher une image. Donc, maintenant, on va passer vers la modification. Donc, les mises à jour. C'est bon? Pour les mises à jour, ce qu'on va utiliser ou bien ce qu'on va faire, c'est comment on va modifier les informations d'une voiture, par exemple. Si déjà on a enregistré une voiture, on veut soit la supprimer ou bien la modifier. C'est ce qu'on va faire concernant le mise à jour, match. Voilà. Donc, on va utiliser Data Grid View pour afficher l'ensemble des voitures. Donc, insérez votre Data Grid View. Voilà. Décocher, désactiver. Je garde une toute petite place là. Après de sélectionner une ligne, on va voir ces informations là. Donc pour le nom, matricule, ainsi de suite. Juste le matricule nom. Voilà, jusqu'à ici. Voilà. Donc j'ai oublié une toute petite astuce. Pendant l'affichage des informations, donc comparer l'affichage que j'ai avec celui que vous avez. Donc actualiser. اشنا هو الفرق اللي غتلقاو عندي عند باغ كونطخ لافيشاج اللي عندكم. دونك voyez le carburant, l'affichage de la photo ديال هنايا ديال لا فوتو ما عنديش. Ousmane, vous avez l'affichage de la photo sur Data Non. Grid View? Non? Non, non. Si, je l'ai. Et voilà, donc la photo avec Le le chemin. chemin. Oui, oui. Ah, voilà. Donc par contre, ici, j'ai pas. Voilà. Quoi? À la place d'avoir le chemin, juste Ok. je sélectionne, voilà. J'ai l'affichage, mais sans avoir La le nom colonne. du chemin. Voilà la colonne, exactement. نفس الشيء واقيلا هاد سمير ياك عندك نفس الشيء نفس الشيء يا استاذ. كتبان لا فوتو هنايا il existe un code pour cacher, donc pour cacher les colonnes. C'est bon? Ils sont en réel. Il existe, mais juste pour l'affichage, on peut les cacher. Oui. Donc pour le code, je vais vous montrer, qu'est-ce que j'ai oublié? Le bouton actualiser, il est où? Il est où? Voilà. Donc le voilà. Donc après l'affichage, du Data Grid View, je pars Data Grid View 1, point colonne, le numéro de la colonne visible, point false. Ok. En bref. C'est bon? Le 5, là, c'est l'index. Pardon. Oui, c'est l'index de la colonne. Donc, rose, ça signifie ligne. Rose, ligne, colonne, c'est la colonne. Ok, oui, c'est bon. Voilà. Rose كتعني لا ligne بينما colonne هي la Ok. colonne. تبع استاذ الكود تبع هذاك داتا جريد فيو. هي ذاك الداتا جريد فيو اللي بغيتيه ما يبانش. انا نصيفطو لكم. نصيفطو. كونترول في. دونك سي بون. هنا غديروه يعني في البوطون، يعني في لو نيفو ديال البوطون ديال اكtualiser، غندخل اكtualiser وفي ذاك البوطون تحت منه غادي دير ذاك البوطون ديالك، ذاك الكود ديالك صافي. هذا هو الدور ديالو، الدور الوحيد ديالو بور كاشي لي كولون. هذا لانديس، دونك لانديس 5 لانديس 5 يعني اللي هو اخر واحد. C'est bon. Et la mise à jour. Pour la mise à jour, je vais utiliser la même chose pour les photos, ainsi de suite. Donc le matricule, la marque, couleur, prix et le carburant.
ou la photo, c'est la dernière qu'on va utiliser. Donc, pour les modifications, ce qu'on va faire, on va juste modifier la marque, la couleur, le prix et carburant. C'est bon? C'est ce qu'on va modifier. Pour la photo, parce qu'il y a plein de codes, on va la laisser pour la fin de la séance. Donc, parce qu'on va utiliser encore le code de parcourir, ainsi de suite. C'est bon? Donc, on va utiliser juste la modification des combo box, plus les champs de texte. Voilà, ناخذوهم. Mise à jour. Label. يعني اللي غادي نديروه غادي نختاروا شي واحد من هنا من هاد الداتا جريد فيو والمعلومات ديالها غيجيو تستفوا هنا يتكتبوا هنايا صافي. يعني هنا غنلقى باغ اكزومبل هنا غادي يكون لو ماتريكول. جو في لا غارد لابل 2 جوست بور لو ماتريكول. Voilà, en gras, 14, voilà. Après, pour la marque, la couleur et le prix, le carburant, je pense, voilà. Le texte pour la marque, la couleur, carburant et le prix. Et combo box pour 1, 2, 3, les 3 premiers des combo box. Ou bien je vais copier les combo box ici. Le premier, la couleur, celui du carburant. Et pour le prix, CTRL C. CTRL V. Et voilà. Et je vais changer le prix pour le prix. Je vais la vérification, le petit triangle, est-ce que c'est vraiment le carburant? Voilà, c'est carburant. Ça, est-ce que c'est la couleur? Donc, je pense que c'est la couleur. Voilà, couleur. Donc, et c'est pour la marque, bien sûr. Petit triangle, je vais afficher la marque. Et voilà. C'est bon. Et deux boutons. Un bouton. Est-ce qu'on veut modifier ou bien supprimer? Premier, par exemple, update. Avec backcolor. Non. Voilà, par exemple, update et supprimer. Donc, supprimer. Voilà, supprimer. Donc, update et supprimer. C'est la matrice de la voiture. Et un autre bouton pour l'affichage d'ensemble de l'ensemble. Afficher. Voilà. C'est bien pour le design? Bien fait? Non, مزيان ناصر. مزيان صافي. درتي الديزاين كامل عندك؟ درتو كامل اصلا.
انا بعدا ما عندي فيري ما مارت. سي بون. مزيان. اخلص نسيم غا متبع معنا هو حاليا. اه نسيم غادي معايا هو على حسب فين وصل. انت اللي بقيتي انت واسمان. لا مزيان بور غادي. لو ديزاين. Oui, c'est bon, désolé. نسيم واش خدام دابا بالاس داكور كيو سي ال بون ولا داكور. بالاكسس؟ دونك انا متبع مع استاذ ما كنت كاع بوحدو. لا ماشي هو مشكل. متبع قلت لك معنا هو دابا. سي مزيان بون. كلشي مزيان. Oui, كلشي مزيان. دونك هنا اللي غادي نديروه. دونك on va commencer par le premier bouton, donc l'affichage. Quand je clique sur le bouton affichage, on va voir l'ensemble des voitures sur le data grid view. C'est bon? Donc le يعني bouton data grid view numéro نكوبي غير 2. هذاك نكوبي نفس الكود كيف اكتواليزي استاذ. Donc هذاك الكود voilà هو اللي غيتكوبي لان on a déjà fait le procédure. Donc c'est le même qu'on va utiliser. D'accord? Donc هنا اللي ياش عندنا le même code sur le bouton actualiser, on va le recopier sur le bouton affichage. Donc double-clic sur actualiser, même code, je sélectionne de le code copier ou bien CTRL C. Faire de la forme pour un petit mise à jour d'abord sur le bouton afficher, coller. Voilà, même code, pas de différence. Actualiser, débugger, pardon. Mise à jour sur afficher. Donc, le résultat, il n'y a pas de problème. On va voir l'affichage, même affichage. Attendez, je vais dire régénérer. دونك واخا غندير ريجينيري ما غيعطي حتى شي حاجه. لاحظوا ونشوفوا سي كوا البروبليم. دونك سي كوا البروبليم ا فوتر افي؟ ديك ما تعتبرش نفس الداتا جريد فيو استاذ. ما كيعتبر. دونك عندها علاقه بالداتا جريد فيو. وي دونك لو بروبليم شنو هو؟ ك هذا الداتا جريد فيو هذا شنو سميتو؟ سي الداتا جريد فيو 2. داكور الاخر يكون نشوفوا اس الكود كما شنو دار. فوالا دونك ماشي دونك لا دونك كاين الفرق. دونك سي 2 ملي كنكليك انا على افيشي كي اكتيليزي هو ديال داتا جريد فيو. دابا الا درتي هذاك تلقاه مافيشي في الداتا جريد فيو ديال سميتو الاولى. الاولى. ديال الاولى هادشي فوالا هذاك الشيء اللي كان كيوقع بالضبط. دونك حنا دابا درنا الشونجمون. فوالا لافيشاج بيان في. vous pouvez même modifier هاد لي غوغ اللي عندنا هنايا بداك الفيل. سي بون هاد البتي تروك لا ديفينيسيون مزيان. دونك لاكتواليتي ولا لي نوفو كود اللي عندنا اليوم عاود هو كون جو كليك سور واحد لا سيلول سور ان سيلول on doit voir هاد لي زانفورماسيون هنا. سي بون par exemple j'ai cliqué sur Dacia, je dois avoir ici Dacia, la couleur bleue, le carburant essence et le prix 200. C'est bon? هادشي اللي غادي خصني نلقى. يعني à chaque fois je sélectionne هاد لي زانفورماسيون كيتبدلوا. مزيان واضح؟ انا مزيان. مزيان دونك باين الكود فين غادي يكون؟ يكون في على كل كومبو بوكس واقيلا بوحدو. لا دونك يكون في هذيك الداتا جريد فيو واقيلا فين ما كتوش شي واحد خصو يمشيو لي زانفورماسيون ديالو لهذاك الكومبو بوكس. دونك اوتوماتيكمون غادي نعاود نفس السؤال بوغ اوتمان. لا ميم كيسيون. دونك à chaque sélection sur Data Grid View, les informations de la ligne sélectionnée, je vais les voir sur les combo box ou bien le texte. Ok. Donc, où je vais poser le code? C'est sur Data Grid View. Voilà, donc sur Data Grid View, bien fait. Donc, je clique, double-clique sur Data Grid View 2. Donc, ici, je vais commencer à écrire le code, c'est ça? Oui. Je ne suis pas totalement d'accord. Pour quelle raison? Oui. Donc, c'est la même chose qu'on a fait pour la photo, si vous vous rappelez. بالنسبة للا فوتو اشنو درنا؟ واش درنا؟ سيل كانطونت كليك. كيس كنا ايتيليزي؟ بدلنا ليفينمون. فوالا بدلنا ليفينمون باش بالسيل ماوس كليك. دونك هنا غادي نديرو سيل ماوس كليك.
c'est quoi la différence? Donc, je vais vous montrer la différence pour la photo. Il est où la photo? Voilà la photo. Si le mouse clique, je vais copier le code, CTRL X, et je vais utiliser un clic direct. Et là, je vais la différence. Double clic. Voilà. CTRL V. Je vais utiliser Data Grid View si le content clique. À la place de si le mouse clique, si le content clique. Pardon. Donc, on voit le résultat. Donc, actualiser pour l'affichage des résultats. Regardez. Donc, ce qui veut dire, il y a l'affichage. Donc, pas d'affichage parce qu'on a utilisé style content click. Donc, voilà. Style content click, le contenu de la cellule. Pour avoir l'affichage, je cliquer sur le contenu. Donc, sur le 1, 1, 1, et voilà. Donc, je clique, je préciser. Donc, quand je clique sur l'écriture, vous voyez? ولكن كنت كنكليكي هنا non. Mais qu'on a utilisé c'est le mouse click à la place de content on a utilisé mouse يعني في ما كليكيت على الماوس يعني على السيلي كيعطيني الريزلت داكشي علاش من الاحسن ديروا سير ماوس كليك باسكو ليتيليزاتور كنت كومونس كليكي نابورت او il va pas savoir c'est quoi le problème. D'accord. هو كيعرف ان c'est l'ensemble est sélectionné donc il doit avoir un résultat. Voilà, j'arrête là. CTRL Z. CTRL Z. C'est le mouse clic, j'en ai pas besoin. Et je reviens sur le mouse clic, voilà. CTRL V pour mon code. Voilà. On ne va pas utiliser le content click, mais c'est le mouse clic à la place. Voilà. Et je vais effacer ou bien supprimer la première pour ne pas confondre entre les deux. Voilà. On va c'est le mouse clic. Et là, on va utiliser notre code. Donc, automatiquement, l'image, la même chose. On va déclarer notre index pour choisir l'index sélectionné après l'affichage de résultats. Donc, l'index, par exemple, i as integer pour notre i. I, je nous rendrai fait, d'accord, data grid view, la ligne des sélectionnage. Donc, i, quel est اللي مازال حافظ فيكم الكود اللي عنده شي ذاكره مزيان صحيحه نسيت الكود ياك نسيم لو بلي جون عقل على الكود هذيك اي ايغال في بوان ياك هذاك اللي فيها في بوان Non, c'est data grid. لا بوان دي اس لا هذه لا فوالا داتا جريد فيو الاي كياخذ غير لا لين سيليكس لاندكس دو لا لين اكتويل سيغ داتا جريد فيو داتا جريد في فيو داتا جريد فيو 2 واقيلا وصل في داتا فوالا دونك داتا جريد فيو 2 ولا فوالا هي اون او كورنت رو فوالا Dot current row. current row مزيانه Dot voilà index. point index dot index très bien voilà donc maintenant on est récupéré l'index il suffit maintenant juste l'affichage donc là on va afficher on va commencer par voilà هذا نديرو on فيها commence ستة par la والشومه marque بحال نديرو فيها حتى هو الشومه بحال الاخر فوالا حتى هو الشومه غير هنا ما غاديش يكون عندنا الشومه ديال الفوتو ولكن غير اشنو غيبقى يتبدل هو السميه ديال لو شون ديك المره كنا كنختاروا لو شون فوتو on choisit le photo maintenant par exemple la marque on va choisir le champ marque pour la couleur le champ couleur ainsi de suite voilà donc combo box 8 combo box 8 sur le code voilà يمكنش نسيت نديروها بهذيك الطريقه ديال قبيله ديال 0 1 2 3 بلا ما نبقاو نعاودوا كل مره كود نديرو نعطيهم دي فاريابل نعطيهم دي فاريابل اللي هما هذا هو الاندكس هذا الاندكس هذا كيمشي من زيرو حتى لاخر واحد عزلتيه اي هذيك هي الطريقه اللي بغيت نقول لك استاذ فوالا هو الاندكس سينو خصك آه. تقول الاندكس بلاصه اي غتبقى دير 0 1 2 3 ولا كان عندك 100 طوموبيل خصك تمشي حتى ل 100 دونك ما يمكنش كتخلي الاندكس هو فين تحد فين كيحبس وكنخدم بلي فوالا دونك عندنا كومبو بوكس 8 تسمى بحال البوكل ديال بحال تقريبا نفس طريقه البوكل ديال بوغ دابا هو تياخذ بحال البوكل وايل بالضبط يعني وايل حتى الاخير فوالا والقضيه اللي قلتي لي انت دير واحد جوج ثلاثه بحال غتخدم بالبو اييه voilà donc combo box 8.text égale à le même chemin le même code il est où le code voilà je prends ce code là
CTRL C. Voilà, CTRL V. Donc, ce qu'on va changer, juste à la place de la photo, Matricule. on va utiliser, mais c'est la marque. La marque, oui. Oui, par tous les combos box. Mais bien fait, on a oublié le matricule. C'est-à-dire le matricule qui sera sur label 12. On dit un label 12. Voilà, c'est label 12. On va écrire le matricule là. D'accord? C'est bien. Label nash. Point texte égale CTRL V à la place de photo matricule MLE. وهادو MLE marque كيف ما عندي في la base de données. Donc MLE marque leur prix carburant photo comme c'est écrit, donc c'est bien. Ou ainsi de suite pour le reste. وغير ما ننساش هادو. Donc la couleur c'est combo box هذه 7. Combo box 7 c'est pour la couleur. Donc copier-coller. Voilà, combo box 7 pour la couleur. واضحين هادو يمكن لا ما فيهمش اشكال كاين شي اشكال نعاود لا مزيان استاذ باين داكشي مزيان اوكي داكور Ousmane c'est clair non Oui, c'est clair. ok très bien voilà donc carburant 6 et le prix 6 en beau 6 et texte c'est bien donc CTRL V pour le 6 c'est carburant oui. CTRL V pour le texte. Box 6, c'est le prix. Voilà. C'est bon. Il est possible d'ajouter même la photo, c'est un vous. On peut même ajouter. Pour la photo, je ne vois pas qu'on a une place pour l'insertion de la photo. Donc, on n'a pas de place pour afficher la photo. Ce qui fait on ne va pas l'utiliser. Et l'affichage pour voir le résultat. La mise à jour, l'affichage des informations. C'est bien. Je clique sur bleu par exemple. Voilà. Donc les informations, voilà la matricule, la marque, la couleur, ainsi de suite pour le reste. Je clique sur Kia par exemple. Voilà le changement des informations suite celle qu'on a choisie. دونك واضح يمكن هنايا اي وحده كنختارها هنايا المعلومات ديالها كيجيو لهنايا دابا سهلت القضيه باغ اكزومبل j'ai commis une erreur concernant Kia à la place de la couleur rouge c'était bleu donc il suffit juste de changer sa couleur en bleu ou bien en noir ou bien par exemple en blanc donc c'est en blanc et le prêt, j'ai modifié le prêt suppléé 300, c'est 250 par exemple. Donc, j'ai réduit le prêt à 250. Maintenant, quand je clique sur Update, les modifier, radit modifier les informations. C'est bon? Dans la table réelle ou bien dans la base de données. Je pense que c'est clair pour l'instant. Voilà. Avant de commencer par update, je préfère de commencer par supprimer, voilà, parce que c'est le plus facile des boutons, de supprimer. Le difficile, c'est de construire, mais de détruire, c'est simple. Hein? Oui. Voilà. Donc, on va supprimer les USL. Voilà. Donc, où on va créer ou bien développer le code, on va créer le code. Sur le bouton. Voilà, sur le bouton. Donc, mais avant le bouton de la suppression. Regardez. Un problème concernant paramètre quelque chose qui manque là. استاذ الداتا جريد فيو اللي درناه جديد هاد الداتا جريد فيو فاش ندير عليه دبل كليك ما تيبغيش يخرج ليا البلاصه ديال الكود ديالو
شوف مشكلة. الديبوغاج واش حابس. الديبوغاج واقف حابسه استاذ. ما كيخرج لكش الكود ما اه واخا تقدر لونسي ليا ليكرون ديالك. واخا استاذ. خصك تديزاكتيفيه. صافي ديزاكتيفي دابا. واخا انت استاذ هو هذا تيبان لك اييه دوبل كليك. اييه مزيان. ما تيخرجش. بيان تندير دوبل كليك ما دوبل كليك. تيخرجش الكود. تيخرج حتى حاجه. واخا نشوف فورم فواتور. ها انت شتي في الفوق أها. كاع عندك على اليسار كاين واحد فورم فواتور بوان في بي كليكي عليها فوالا تما غتلقى الكود ديالك صافي مزيان. لا ماشي هو هذا استاذ. ولكن هذيك داتا جريد فيو 1 داتا جريد فيو 1 هذه. وهذا هو شتي استاذ ها هو في الجنب هنا. هي جوج داتا جريد فيو دو باش كندير عليه دوبل كليك باش يخرج لي بلاصه الكود ما كيعطيني والو. كدير دوبل كليك ما كيعطيكش من هنا ما خرجش. عاود رجع لديك فورم دو نيت هي النيت هذه واش فورم دو كوريج داك واحد هذا ما دير عنديش لي ما واحد فيه لا غير في الفورم في الفورم. هنا هاد المشكل عندك واحد لا لين راه فيها لا لتحت كاين واحد الاشكال بروبليم. لا خليك في الفورم ديال الكود اللي دخلتي ليها ديال الكود. مزيان. دير ها واحد شنو لا هذه يا لين استاذ؟ خضراء فوالا دونك بوان روز اي بوان ايتم عاد بوان ايتم بوان ايتم. فوالا بوان روز بوان ايتم حتى هذيك فيها بوان. قبل من الروز كاين قبل من الروز كاين بوان. لا قبل منها فوالا تحت هذاك البوان. الروز والان هذه اللي فوالا حدا الاي. هي حدا الحيده صافي كليكي تحت منها واش تحيد ليرو تحيد. مزيان. روجينيغي الباج ديال علاش عطيك هذا هذه قال لك سي ني با ني با ديكلاري. ديكلاري. علاش سي ني با ديكلاري سد هذاك نيفو دو بروتيكسيون. تقدر تسد هذيك باش نشوف علاش ليغا. في الاول كان خدام لك الكود ياك مزيان. لا خدام يا استاذ. دابا ما عرفتش شفتو بحال واحد الوقيته تعطل شويه لاشا ولقيت دي دوني مشاو. لقيت شي دكودات كتبتهم مشاو. ودابا تندير دوبل كليك على الداتا كريد فيو كيحبس. راه قلت لك هذا الاستاذ هذا البيسي هذا ما بقاش معايا راجل. مابقاش بيسي. هنا دار لك هاد البيسي مابقاش بيسي. صافي هادشي دابا كنت خدام عادي بخير ما بيه ما عليه. هنا راه كاين واحد الاشكال تما دخل لك فورم فواتور ديزاين هذه- هادي فورم هنا فورم فواتور هذه فيها اشكال. لا الاخرى هذيك هذه فورم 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 ان شنو فيها فورم هادشي اللي فيها هي وهذيك اللي حداها فورم فواتور. دخل فورم فواتور هذه دخل ليها الثالثه دخلت ها دونك راه كاين واحد الاشكال. ولكن الاستاذ هذه دابا راه غير سميتو ماشي اللي هو غترجع ديال الكود. عرفتها ولكن راه وقع فيها مشكل داكشي علاش ما كيعطيكش الكود. انا غادي نشوف شنو هو الكود الاخر اللي زدتيه. شنو هو الكود الاخر اللي زدتيه؟ اخر كود ستو يا كلاس واقيلا. لا ماشي في الكلاس. ديم شنو مشاو ليا كاع هذاك سميتو. واخا خليك غير خليك في الفورم فواتور. خليك في هذه بالضبط. خليك هنا غير هادي. نشوف غير الاشكال اللي عندنا هنايا. بريفيت سيرف الاند كلاس. كاين عندك الاند كلاس تما نزل لتحت كاع واش تلقى الاند كلاس. حيت هذه ماشي ديال الكلاس استاذ. ولكن حتى هي عندها الاند ديالها. واخا نزل كاع لتحت كاع نزل حتى الاخر. لا ما فيهاش. هكا دونك خصنا الاند. فوالا كليكي حدا داك الاند الاخراني. كليكي تما ديك الاند ساب. لا حدا الاند ساب. ضرب اونتري. ضرب اونتري وكتب اند ان دي
انت فوالا اند كلاس، لان اي فورم كيف ما كانت راه عندها الاند كلاس ديالها. راه في الاول غتلقى كلاس كذا صافي وتسجل ومرضنا ما عنده بس. ريجينيري. يلا سير دابا شوف واش تعطيك الكود ديالك. يعني با ديكلاري عندنا مازال واحد السي خدام في شي كونطمون هذاك ديكلاري. السنه با ديكلاري معليش ولكن هو داك دير بعدا دوبل كليك على ديك الداتا معروف هنا. جريد فيو. واخا كلي كيف فين ما فيش داك السي اوفري. درتي السي از نيو كلاس كونيكسيون. دونك راه هذا في لا كلاس فواتور. دونك راه مزيان. دوخوني هاد لي فورم. هذيك لاغي غوجينيري ولكن ما كيعطيكش غوجينيري. دونك هنا غدير واحد القضيه سمير باش ما تدوخش الكود اللي ماشي انا نصيفط لك هاد لي فورم ورومبلاسيهم صافي. واخا وصل ça ne va pas le problème aussi. دابا اللي وقع راك مسحتي دابا في شي بلاصه شي اند كلاس في شي بلاصه. اوكي كان عندي مزيان استاذ عاطيني كان تعطيني دوك التصاور افيشيهم وداك الشيء شويه داك الشيء بحال ما عرفتش تخربق كلشي تقريبا ما راه مسحتي غير شي اند. دابا هنا امتى كيعطيك هاد ليرور هذا ولا كانت مسوحه عندك شي كلاس ولا شي اند ما كايناش شي بلاصه الكود ما واقفش يعني مكمل. هذا هو المشكل اللي كاين. يعني بلاص ما نبقاو نقلبوا على ديك الاند فين واقفه فين حبسات لك الاند حنا بلاصتها غادي نمشيو نيشان نصيفطهم لك صافي ترومبلاسي هاد واخا شكرا صافي مزيان هكا احسن. شكرا وصل. لا اسمحوا لي درت لكم الجديد ياك. الجديد ضروري. ماشي مشكل عليه. دونك في هذه الحاله شنو غادي دير سي سمير باش مزيان نيت من نتبعوا حتى هنا تسالي الكود خطره وحده ونصيفطوا لك مره واحده صافي. واخا شكرا وصل. اوكي داكوغ. دونك بوغ لا سيبريسيون دونك مزيان. دونك لا سيبريسيون سكون فا فير الكود ديال لا سيبريسيون فين غادي يدار. دونك لا سيبريسيون في لا باز دو دوني اي حاجه قلنا عندها لا باز دوني غادي نخدم بالكلاس سي بون. دونك غادي نخدم بالكلاس دو لا سيبريسيون ونجي نبدا notre premier procédure. Voilà. Je copie n'importe quel code, par exemple celui-là, copier et coller. Voilà. وهاد البروسيدور غادي نسموه سيبريسيون ولا سيب. دونك هنا سيبريسيون عندنا الابديت والديليت il faut toujours utiliser la condition لانه الا قلت ليه delete all from la table il va supprimer toute la table كاع les informations de la table c'est bon mais delete from la table where par exemple id égale il va supprimer juste celui qui a cet id. متفقين؟ يعني ديما الابديت والسيبريسيون ديما كنستعمل لا كونديسيون سينو غيسيبريمي لك كلشي داكشي اللي كاين. دونك هنا غنديرو سيبريسيون شحال غادي نحتاج من ارغيومون. دونك جوست ان سول ارغيومون. دونك l'argument par matricule on va supprimer par la clé primaire. La clé primaire c'est matricule de type il reste caractère. C'est bon, on va la garder caractère. L'ouverture de la connexion et notre requête. شكون اللي مازال عاقل على لا requête comment il se fait? delete voilà voilà هنا delete on va pas utiliser l'étoile donc il n'y a pas delete étoile from donc directement delete from notre table voilà voiture where MLE voilà where MLE égale entre guillemets voilà entre guillemets c'est bien entre les accolades 0. Très bien, le 0. Voilà. À la place de marque, on met MLE. Voilà, à la place de ML, on va utiliser MLE. C'est bon. Voilà, donc هذه هي la requête ديالنا ديال la suppression يعني delete from voiture where ما égale MLE. MLE هذا هو اللي غادي نعطيوه هنايا. Donc on va supprimer هاد لي دو كود on va les supprimer
Et à la place, on va écrire quoi? One. Liste 1, de la requête. Donc, liste 1, c'est la requête. Point, Execute no query. execute non query. Donc, pour l'update, l'insert et delete, on utilise execute non query. Par contre, data adapter et data set juste pour la sélection. الشباب مزيان ياك واضحه l'option. مزيان استاذ واضح. C'est bon, ok. Donc, les répralina, juste comme on va l'utiliser ou bien l'exploiter, le nom ou bien le titre, c'est sup. L'argument, c'est MLE. C'est bon. Donc, sur notre forme, voilà. Le bouton de suppression. Donc, le bouton faut dire suppression. Le MLE, c'est label 2. C'est ça, notre MLE recherché. Donc, double-clic sur sup. سي سمير سكيتي عليا وقيلا ياك ما استاذ سكيتي عليا كان كليكي ما بغاش يخرج دزت العدوى داز بغيتي كلشي Monsieur, c'est fini. Pardon? Pourquoi ça fait ça? Oui, je vois, je pense qu'on a... Je vois, d'accord, que je viens de faire là. الماس نعم؟ الماس Osman, c'est la malédiction. J'ai passé la malédiction. Ça fait autre chose. لو كنا درنا هذا عندي إشكال غير في هاد لا فوتو فين هي لا فوتو؟ C'est sur les ressources, monsieur. Les ressources ici. Pardon? Les ressources. Les ressources, oui, ressources. Faut Mais j'ai déjà l'image. Voilà. l'image. Ah bah, j'ai pas d'image là. C'est bon. Donc, نمشي نبدل هاد l'image اللي عندي. Je vais la changer sur la forme. Impossible de voilà. Je vais la changer. Erreur sur l'image. C'est sur la forme 1, monsieur. Bah, c'est toujours la référence. L'objet n'est pas déjeuner condamné. Il faut aller sur le programme. Relancer le programme. Non, ici. Projet. Projet. Propriété de location de voiture. Les références. Les ressources. Les ressources. Regarde les ressources là-bas. Est-ce qu'il y a la photo ou bien? Bah, Y a pas on de- a... y a Je pas ne de- sais pas comment j'ai supprimé. Je vais juste vérifier. Ça, c'est fréquent, monsieur. Pardon? C'est fréquent, quoi. J'ai pas bien entendu Ousmane. J'ai dit que ce problème, c'est fréquent. Parce que moi, Ah là, oui, c'est fréquent, oui, c'est fréquent, oui. Donc, je vais كيف juste قلت لك la صدر العدوى اللي دازت. il faut aller sur le. Ah, la deux. monsieur. لا هاد ليماج دابا اللي وقع ان واحد هاد لا فوتو مشات. Monsieur, Oui. il faut aller sur, comment dirais-je, le projet. Document du projet. Sur Projet, l'occasion, oui. l'occasion, non. Sortez ici, dans le bureau. Sur le bureau. Oui. Dans le bureau de. Donc, sur le au bureau- dossier, au dossier. au dossier, oui. Au dossier. Oui, voilà le dossier. Il faut sortir. Sortez. Ici. Voilà. OK. Sur le projet. Oui. Rentrez sur le projet. Oui. OK. Voilà le projet. Location de voiture. Ouvrez en haut, location de voiture. Le dossier qui est en haut.